Horas ma dihamu. Amang inang jangan lupa hitalau subscribe channel on asa lebih semangat mengupload video adat Batak. Horas, mauliate ma dihamu. Asana pinatikok kujur ninna di topi ni tapian. Tu dia hamuna tong mangalaka. Saya tu sima dapota pasaulian. Tu anak nami Aderson do paromain nami. Nunga tarpasu-pasu hamuna. Jala nunga di jalo hamu pasu-pasu nasihat tu hatta merhite akatangiak siak kulahulatta. Nunga di pasahat debata di hamuna amanginang danak buru. Asa dong hamuna matongi saurang batua di paso-paso hatu-hatta keluarga muna tujuluan ni Arion. Jadi saluhuk na idangalani gugut tah saluhuk na akabasan itu haddo natajalo. Songoni mahata nabuy tarpasahat tami di sorro kami babuas siluat tah molo akasiluaon nungatar surato namang dianggaran dasar alay sikak nion per keluarga be tong dohami pasahat tupak tu hamuna keluarga ni hahanami jaisoni madabuy tarpasahat tami hatautik lasmaro hamuna diharoro ni pungwatta saluhut dihamuna bermusik nami naik pasahat tupak kami apa baik kau mah musik na obartusi.
Itanol Malangkiabian, Hutan Amuran, Opuit, Huta Minang, Huta Horbo, Kot Buru Bere, Pembagana Loma. Bondar, Masadu Bondar. Orang, baru Hutan Amuran, Hutan Amuran, cocok kamu. Opuit, Dalamu, Huta Minang, Huta Horbo, Buru Bere Pembagana Loma, baru Punguan sektor kota ini sektor kota. Ketuana. Oh, sektor kota Punguan Persedan, laku ketua Persedan.